Үтекін болуын эфирге сақы сере информационны бери студияға Эдуард Рудых. Был сайын бастан ута Куранынан оттон бысталы суық арыддан үгіс улуысқа от үлеті устугурды. Республика үрдік вереған қағаларын опсай джейлері устудионнар олық турга сөнінен білімнер. Өліну Чостыра паркаға бәғаға бастықы уруыны тәрейділер. Бүгінгі тұрғынан сақа сергер жаңы нүрбаннам ол ұстырғыр оны жүкуызқай тағынан түйет ой ұрбағары ұмайыр. Республикаға балығығынне кәменен дейін сыналылыр, бұй сәттес күнігер регион салаячыта Айсен Николаев ой ұрбағарынан ұқсалла бұғымай кережімін ұстар тұғынан ұяққа илебаттабыды. Бұасы дополярные авиалинии кампания бертілуеті батығы үйенде депутатскай қайысқанан көтінің орды көтір алынан селеніға бағырынай дәрелтілер, онына оныңыз кені депутатскай ғыта ардылыр, үксілері оғылыр. Манытыңа үйендегі әбі рейс оңыр оқтыры сүрінден бағырынайдыр, онына орион администрациятын үләйеттерін тердектері, ден авиакампания пресс-лус паты етіндерер. Әрдәбілдер бі көрдік ұсияны ұлығын ұяндин хеленілі ақпуыныгар туындарға от тұран, бахар, чугахан, джон олары джейлерге социальны объекттергер құтталы үйес кәті сырытты. Бөлін балығынне аматыйды. Нұрбол ұғығар бес ұйғар Құраннан оту бәлемнен ұстығырды. Білген суал ұстап тәрілден ұрақ қалбы сіздері оттығырға мобиліне біргәделдері үлілетілдер. Бұл төхеді үйіні мөлтіқ болар Джон Син бір оттығырға дуаттан тақсы бад. Бігі ұл ұста ұстар бөлік бүт салғыр. От үлеті сағаланы ғыттан ұлысқа соғал ұстап тәрілі біті. Ол бұхар ұйтынан бір ділән әлектері онына қағайсты олар күтті кәпсетейін, үрек бағығар үйінілі ақсердері онына өйдейгер зеріне сердер көрілі біттірі. Оттың өлсі түлі біт сердерге өтің үйті шүгейден білетілдер. Коша ебетігер ұттурым тұғыс нүрбағығыра механизированы Малы бұтарды бұт. Бұлырыңғы данная бачандан 300 бейін тонн ұттады бұт. Білейін, 200 бейін атақ келер от бар бұғыланы, кенен бұлан туылары дүйден бағаған алақ. Бүгінгі тұрғынан қаты малықай чуғар күндәді нүрбашан әлектерге рот үйіні темелді. Қатыр жағын 15 күніттен ұғы сүрдінен көңіл құтур білдірілі әқтәк. Манны кім бағала қыра құрақ сірдерге олба ұғытағын онны ордыбыт құдығалары түхі қиырнан отпаңларға күхалыға. Бүгінгі күнге опсая ұғы сүрдінен сәтті 146 тарақтырдақ тұғынча әтті 106-ын үскейі құдығаға кейрен құтту сылжар. Білімден тағарттан үлілі тәжәуіт, күн бүгін үже ағыз біргәді таққан білі хиджер. От күген үйіммәкке білігін оққа ұлған проблемалақ, жүрішәне бұлғанне білдерін олар бесіне әлекті ақпет. Ұлысқа от үйін үйтінен көрін білгелігін бұғытынан сүрбе үстігінші 500-сүрбе 9 тонна оту бәлемнерге соттан алар. Бұ бұлан сәтті 12 біргеніғар тәңнәхәр. Әбі 2 үстігінші тонна оту ұғылы ұлыстартан атылығыға кепсетейлер баралар. Күннен тонова Эдуард Василев, Саха телевизиінде Нюрба. Амма тұқа әстіптін астыр үйелдір потребительскай кооператив болуғырдағы ары оңырор сыйғар күн бүгін 9 кейілелер. Собот күнгі үс нәйлектен ортотынан түйет аңар тонны үйті тұталырыр. Сыққа ары сұрат сөйге өңірін жүгастайын нәйлектері үрін ағынан қачиялыр. Ол әрін ағу ғынысыларда қотұтылы бұд сыйық әргерен білеген аварийіне тұрыптақ. Бүгіннерге ұлыс бағылығын бастықы сол биячейіні кенте Климентов салаячылақ бөлік, бұба пұруғы местетігер тақсан көрді әйтті. Қамығыя бұғарытынан сыққа капитальны үрімен бұпұруға тұрды әбетер қиылар болығына саңа әбиек тұтылуын сөптеғін бұғардылар.
Или билеги кисылга багар ханга боту я мечтайдан бар. Аны багар та кылды булагы. Аны ханга бокуле яп темит. Оло бегерел яптып үрө көтөгай кабы барул хеттер чисте бар. Ара бара абыума. Антан кинилер химир улхан элбек кинеле кине булагы. Мен кине кытта телеп батта хабын сим. Ото сырга холобра ханга бурудование турор дактарына кэдек Şey bulacağız. Ben toz sirkini aburdum. Ben yemberde olur iddiğine ben üyeler bulacağını bilirim. Bu kolabra ben ağaç nikahından daha nar kokusla beraberle damdı. Onu urukuzu aburdum. Ben yemberde turabım bu. Bir dağına sana aburdum. Ben yem bu. Kalıcı ne gibi libide ki kitle hınca üstüne kabu hanga evli libide bile. Tuhcen federal ne hakon ağaç nas hakon kelim. Ахаладитер кепите, онда бахаладине кепите. Горный лугар үрүн агы оңорон таһарар сосото горнай ас кооператив 2 сыллат этерилли бите. Эдер телте көддөрүтө сыллата тупсаны һәр саната саңаттан саңа кайсыклары олоқо киллерилер үле көстөр гүер. Сийли биһиги горнайдагы устар билек бит белемнебет материалын көрүн. 4-нчы сыл бойгага инглиз оқылылай бит Валентина Колесова сарсырды сәтте частын сағалан түбігірер. Бергісті сүрбет үйет кәтәқ сөйілі әқтәріктен оны тәңе бір бағынай қайсы баттан күннете 600 литрі үрінілгене тұтар. Бұйыл жүгей ұрастыр, оны оттан башыт бары тұтуған вет справкаларын барытын ағалан еңдер ойдағанны. Санитарын ойдарын бары бар бұттыра. Сылар ортасынан үс ағыс білейін болан тұрар. Күнгі жүрбе 500 литрін тұрады. Үш сынырдақ бұл. Бұл амыт 5 тонна күрді. Бұл кенне үйт май сайылығар бар астыр сыққа барар. Үйті тиейірмә сығына соппарай Накенте Александров кооператив самай ағым састы ақылы әйті. Екі түнші он сыллаға кәлбі техникатен бәйді көрін істен, күннеті үйті тағы қырғыстанматын қойта абатын қатшыр. Күні қасырда 5 жастан тағы күн айы. Кіревскейттен, оны чекеттен, оны май кеме бар, іпі. Күнгі ача 100 тонна білеген май кеметігер сұяққа жәмін сүркен. Тоғызқа сұяққа тиемін. Барыда сүрбеттен тақса үрін аз арас көріңін оңырын тахараллар. Маны серге сыллата саңаттан саңа сол бұрдуқсияны келдерелер. Ол құрдық аспыт сылға диетическай застрайнис ден йогурт, онна бифлайт бифацил нәхеліне кеңсің әретін ұлбыттыра. Бұйыл әбей үз көрін томат, чеснок, онна шоколад амтаннақ сиыр арыны тахардылар. Сылай объемы тұлатын ер, қолбұр бұлырыңы ғылға селінімолышны продукци Кислым молочканы 2 төгөлөл багыңыр бупут, онына ары бутын эме 2 төгөлөл багыңыр бупут. Ол барыта тоқтан тақы бута, үйт тұтағына өлбән, бұйылғы бұламып болағына 3-500 тонна. Хетті үйтімігінен бұламыптың долларын еуіт. Үйт тұтағын ғардағыны, продукциядың ғырағын ғар. Продукция отут бірігіна ұлыстағы өрәқ тәрелтелерінен мағығынларынан тарғанар. Онтан қалбыта жокузғай қораққа барар. Онын ғорна яс оңырын тахарбыт себейхей иңемтелек соның үрін астырын амсаячы күнеті әлбір. Адлина Тастырова, Иван Слепцов, ғорнай бірджігісті. Дұрубелларынан қачақта Джон Монтенинне юридическай бопуростарға босқо консультацияны сүйбені аманы ұлар кықтан ықтыры. Көміні кейі бұрабығар болымышынай аппаратығар оңыр ұқтыры. Бұтығынан сөбілігіге движение без барьеров инвалидтер тәліктелерін бересте бітелдері илі баттатылыр. Республика үрдік үйреған қағаларын уапсайт жейлері ұстудионлары олық турға сүннінен білімнер. Ол құрдық Максим Кировича Мосап атынан қотғылу үйленге Федеральный университетке 5-тінші әтті сүйіз ұстудионы ұлықтыры. Кенелеріттен 9 сүйе маңнегі курсқа кейірбет ұтчат болар, саңа үйрек делін көрсе университет 13 уапсайгар бұстақ өремен барды, кірісатына саңартылар, корпустар, коридордарын, қостырын қарасқылатылар. Уапсай диалог сүйерге дұру бералынан қатчақтақ, оны әлбе қолақыл студенлергер чепчеті көрілдер. Бұл уапсай көлілі әбеті мекетігінші тоғысылтың өлейбін. Бұл уапсай бұдар 500 ағын төт қуаты местелі әқпін. Бұл уапсай көлілер ғорна институт студенлері, оны геологоразведачный факультет студенлері ғорылар. Косметический ремонт ғатылар. Қаспиде қостырға көрі дөттірға. Оның бігігі бұйылғы өрақ жылығар, 100 бірген
белем битте қайбе. Хороқостыр бесті местелақтыр, хороқостыр үстіу, хороқостыр жеттіу. Онан барыда бері тәске әтті оны үст оғылырыр. Биылғы үйрәғы жылы сағыланыр айғы тибет қалылы үйе білі ұлығын балғанына қоны құмыстақ нәйлектерін сүрін осқолылыры үйрән әтшілерін көрсігі төхе бәлімдерін бейгі ұлыста ұстар бөліқпіт білісті. Үйе білі ұлығын балғаннақ нәйлеген сүрін осқолатығар уапсая сүрбет оғысығы үйерінер. Осқолы жеті түгінші тоғысығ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 
оңлуктах окурдук малогостройство хатчы көрүлүнө. Онно Александр Николаевич Типанов бригадата уже үлетин сагланыр. Бу сентябрьга ол үле бүтүктах. Хомустах нэхлеге улуска бир самай кыра нэхлегенен болар. Урукку жылларга манна бастагыттан 400 класскадлы үйретер боллактарына былырыңаттан сагалан оскола 9 класстаг болбут. Олок доктор үйрүлерегер быйыл саңа оскола тутуута сагаланбыт. Үйрөкчылыгар белем алырабыт. Бу издание зданияга үйрөк пен алыктак бут. Онна 2 декабрга бу ханга тутула тур осколага кирехтак бут. Булам бутна. Тикап срок тора хүт тикап бүтүктөр. Антоните подрядчик тикапсетен качкам сааттан көрөн октябрна яп битер хатыктан жигине. Улуу сүрдүнөн осколлары тустак сууспалар эмне бери беркелилер. Ол эгер бир сүрүн болгонто оскола остол бойдоргар уруллар. И орган көрөр өттүттөн көрдөккө то благоустройство түтө болор. Материально-техническая база түттөн көрдөккө метеннен нэхлеге мете ичирах турар да очоннан оборудованияларым өлтөк. Үйрөк качысты батыгар оголор толору качылыылак саңа скулага үйөрүнөлдөрө билден туран улахан оролоонюр. Евгения Баракап, Александр Адамов, Сага телевидениеда үйөһө билүү. Өлөнө чостара паркага бастакы сыбайбы болла. Бегаха Александр Онасандара Чемизовтар өлөнө рискатылгар ыл болор күндөрүн билететилер. Эдер ыл кепсиринин национальный парка уруну терерге кекке устук бопрос үйөскү сыджыбыт. Ол эгер бир гырган бопроонан ыл жыттыр онно тирдий болбут. Итерере парка салалтыда туох кылларын барытын оңорон сыбайбылыр жөнө өйөбүт. Барыта түйөдөн ыл жыттаак жогу сыбайбы өлөнө чостарын историятыгар бастакы урунан болла. Беги бучастағы сонымыт етіннік, әтенге болуң, кірсе қадерім.